Dwi'n cael pen-blwydd arbennig eleni. Wyt, wrth gwrs. Be wyt ti eisiau wneud? Dwi eisiau mynd i Baris am y penwythnos. Gwych. Sut awn ni? Wel, dwi wedi bod yn edrych ar yr opsiynau. Mae sawl ffordd yn bosib. Fel be? Da ni medru hedfan o'r maes awyr. Dim ond 86 pint ydy'r awyren. Ond mi fydd rhaid i ni yrru i'r maes awyr ac mae parcio'n ddrud iawn yn y maes awyr. Wel, be am fynd ar y fferi? 82.50 ydy pris y car ar fferi. Ond dwi'n mynd yn sal ar y môr. Mae'n bosib mynd ar car drwy'r twnnel, ond mae'n costio dwbl y pris, 160 pint. Mae Dover yn bell beth bynnag. Mae'n cymryd oriau i yrru drwy Loegr a mynd heibio Llundain. Ycha fi. Be am y tren? Wel, mae'r tren o Lunden yn 109 pint yr un, ac mi fasau'r rhaid i ni gael tren i Lunden, wrth gwrs. Mae'r bws yn rhad. Ydy, ond mi fasau'r bws yn cymryd amser hir iawn. Mi fasau'r rhaid i ni adael tua 6 o'r gloch y bore a chyrraedd yn y nos. Dim diolch. A deud y gwir, dwi'n meddwl bod Ynys Enlli yn braf iawn ym mis Tachwedd.